Aja zimiksho phākhamataiya zimiksho lāka da. Nathumli zimiksho hi matangli khararchan sākhavai rāda khaleina. Aja zimiksho hi kaikha shimkhurbing vangva ringphāmeithui kaji zimiksho sāi. Kha shimkhur kaikhabing vangva wukkhanangmeithui kaji zimiksho sālaga mayonda leira. Kha nathumli aja zimiksho nathumli phaningkhangasakngai pava, ringkaphā pāshilapai, ringkashi pāshilapai, wukkakhanang pāshilapai, kala ringkaphā shimkhur sālapai. Varivarana ithumli ali Avā hokhavai apong shokhami hili ringphāmeida maleimana. Chiwuivang eina aja zimiksho, Father's Day zimiksho hi matangli phaningrumkhavai kharā kasāna. Father's Day hiwui haokaphok hili apong kachungkha eina mibingna mayonrāi. Otshot akha shida haophok khare hi ina hāngkhangai pava, Washington State atamli 1990-10 atamli shanao akha Sonora Smart Dodd hoda, ana thangkha church li Mother's Day vāmayonlaga, Varivarawui tui, Varivarawui raowui eina, ava zimikshowui message vānganākhuilaga, ana hanunglaga, ali phaningkhuingasaka da hānga. Ana katharan vānganākhala chitharan 1909 li, ana vānganākakhui atam chitharanli, shimli hanunglaga, avali chākhamina masot khami chithāda, avālila masotngaiya da, ana shanaopa hina phaningkakhui samphanga da hānga. Sonorawui avāvawui aming hi William Smart hoi da hānga. A hi nimlāk kahai mi akhana da hānga. Kala Civil War li pingpanglāk kahaiya mi akha ngasāya da awui khararchanli ithumna kapā samphanga. Kha William Smart, Sonorawui avapa hi, nao 6 kapharā atam chili, kalāshilāk eina ashāva chi okathuiwui eina kānthuihaoda, ashāvā hi masāpaimada Washington apamli hanunga da hānga. Kala chili hanunglaga farm akha chili nao tharuk chili thanphunglaga ungthanpama da hānga. Naomayara phangā, Sonora hina khararang sāya da hānga. Ana shanao sā kala kaphangā china mayarnaona da hānga. Kala ana chili ungpamlaga, avāna sāmi kahai chi phaninglaga, ana avā zimiksho hi kathāda mayonkhuikhala chitharan chili, ana athumna hāngda, ana mayonkaphok, Sonorana mayonkaphok hi June 5 li, the anniversary of her father death da hānga. Ashāvāwui kathiwui zimiksho chi mayona da hānga. Avāli phaningkhaung sāda, avāli masot khami, kala sokhami akha sāda mayonkhuilaga, chi avā zimiksho ngasākhavai, ana Washington State li apong kachungkha, mi kachungkhali vāsamphanglaga, avā zimiksho hi khamayonmi phungla da mibingli ana pao chi ngayaopai da hānga. Kha kaikha Washington wui mibing, chiwui government bingna recognize sāra jilaga masāmithuwa kaji hi awui mirin eina khararchan samphanga. Kha kaikhabingva otshot shotkahai akha leiya. 1908 li, July 5 li, Fairmont, West Virginia apam chili mi 360 apā akha chili thikasang samphanga da hānga. Chiwuivang eina avā chiyākha thikasang chili phaningkhaung sāda Grace Golden Clayton na mipā hina avā zimiksho hi ithum mayonphungra, mi 361 thikahaibingwui naongarābingli mayonkhami ngasāda, ithum zimiksho hi, avā hi zimiksho hi mayonmiphungra da ana Methodist Church li Varivarāwui rao akhali, pastor kahopa chili request sālaga avā zimiksho hi mayon ngasaka kaji hila kapā samphanga. Kha chithā sālala okathuina avā zimiksho hi recognize masāmana da hānga. Chithāda leida khalei atam tharan chili officially recognize masāmada, William Jennings Bryan pana officially recognize sākhavai 1924 li President Calvin pa chili request vāsāya da hānga. Recommend mikhavai, kala khamayā mikhavai, ana vāpoya da hānga, national holiday sākhavai. Kha chilila mamayāmithuwa da hānga. Naolāk eina 1966 li Lyndon B Johnson na executive order rālaga, avā zimiksho hi third Sunday June li mayonmikhavai zimiksho chi recognize sāmihaowa da hānga. Kala chiwui khipāwui azingli hi khamayā samphangla jilaga, ithumna khayang tharan chili 1972 Richard Nixon na awui administration wuili approval khuilaga national holiday hi mayonna da, hithāda Father's Day zimiksho hi mayon rāshungda leida khaleina. State kachungkhali aruihon Father's Day hi mayonserda khaleina. Aja ina detail eina khi country li kathāda mayonli khala da mahāngmira sālala, kaikhabingna avā zimiksho hili exactly date kaikhabingva, country kaikhabingva teingaroklagala mayonda lei. Kha khararchan china khamataiya maningmana, ita chithāda khuiya. Khamataiya panava, avā zimiksho hili na ina kathāda mayonda leikhala kaji hi, hina khamataiya akhana. Kala avā leida khaleibing china, avāli kayākha leikashi zimiksho chi mida leilikhala, zimiksho chi avāli kayākha leikashi chitheilikhala kaji hi, iva question sāngasakngai. Ishāvā hi, i zingkum 10 makāranglakha okathui eina kānthuihaowa. Avā makhaleiwui shitkasā chi ina feel sākhuiya. Avā makhalei mili mina kachipat hi iwui ningli kachungkha phaningkakhui samphangai. Avā makhaleina marānao akhana khi sāshapra khala kaji, chipatlāk eina tuikhamatui kachungkha lei ko, Tangkhul ngaleili. Leikashi ramnaobing, aja avā zimiksho hiliva, avā khaleiyabing chinala, avā makhaleibingli leikashi sāda, gift naola khuivāmilaga, kala athumli encourage vāsālaga, avā okathui avā maleilala, kazingramli khaleiya avā chi nali ngasotsatak lei kaji hiwui amachut sāda, athumli vāsamphanglaga, seihā vāsārumsāsi kaja, marānao ikathā kayākha mathukmeida, kayākha ringphāmeida okthuivānikhala kaji hi, iva phaningkhui ngasakngai ko. Father's Day kathāda mayonra khala kajina khamataiya maningmana da khuilāk ko. Kha, arui arui ithumna ringda khalei Father's Day mayonda khaleiwui alung hili, father maleila avā maleilada khaleibingli kathāda na i treat sālikhala kaji hina khamataiya ngasai. Leishi ramnaobing, aja avā zimiksho hili leida khalei avābing saikoralila Varivarana somiranu. Avā maleida leida khalei athumabinglila Varivarana matuimilaga, okathui avā maleilala kazingramli khaleiya, katang makhavaiya avā chi atam kachida ithumwui avā sālaga leida lei ko kaji hi shitkasang akhawui alungli okthui ngasakngaina haoda, hiwui khararchan hi nathumwui alungli share kasāna. Nathum saikorali Varivarawui sokhami sāranu.